Don sing teronarong asor arat lo lapen te kedamtang ningkan surihni rapo aningkan di masa lapen karbi labang soak kles porahut nitum lang mili nitum ahem arit mechu lo lapen kiti da prai bangkret rok atum hodak lang mili arat labang so di masa lapen karbi kacerbu hut hidun lo masih kimianian ta itu mah hemarit mekecu lapen kisung kan sampai letum piniani laki thia tuman bhastame pini kedam tang CM sartame laki thia tum phan kado we phan karbeng longara phan anta kithi tum phan lak pho piar lo pusipus tame letum lang mili arat kisung ke podum ke pinian tame long lelang ako laki thi dun vek veka hema sorta me pini ladak keong dung to ladak tang kitong nulo Along tame CM sarta cicak lo lang mili sor pan ke lak pho tang ka ke pivek popu alang li lam chak do bon sitame nilitum ko ane lo han chu yor chot pen sitame nilitum che klemon lo tame na puta nang pipe lang ko pe pone nang lima yang masorang lo ling he nang lihat masuk menson lo don sing kiling nilite po hai se ke podu malo ke pudun ke nilini pi nang lima ti amen ti kesone ke kajorong parpi kajorong parpe kopiaron hulu la kosari ron holo di masa di masaron ho kona deng lo ke foik dunia lang mili borsing biarong oh darong bang kola purun ke nilitum lang mili pen la borsing biarong ke la soarni ke bangner ke market lak pho ke long ipola nani tum la sarkar pe pini kagos pini hai na pini pidunu ma amen sen pini pidunu ma gagos amian kote anta pidun thelo ke nang pipo puta siam pen lam chak dolos tamini litum hanon puanta la so poista nilitum hanang pipela na tum pate bogdan ma so putha pate bokal nilitum te ningkana kang tim helat iglot lo kopian ingkau lo dang itu fanang nang pipo long popo nang cai ke la pinengan ningkan lo peneng ingkan tenang itu non pilo ke mangga election jut epen ni nang pipo pa lam le election apren nang piji pulo election chak lo ingke no election jut epen nang pipo puta non puta lam ta aki jumi alam nang khan ikilang anta inu talong sela ban proxy innu talong le lam kra trok sipen innu talong le lam long lang de tenon nali tum CM han ko pilo pujin nili tum si em phan ke nili tum la bangso lak pho nang pivek nai pusi si em phan nili tum chuning rilo no nang itu me PC choklem bom lo nili tum non ge lohan chu yor bom lo Purun ta baro baji mati. ah Ke usu bang herang hinang dun chi pujan le he. Nangen ben bulong ne lo pujan lo. Le ti pusi ni por mati. Nangen nang he ke le pe na ma se ler ki do ikok lo. Usu ke ji hang pik lo op pa nang enoi pu. Nangen ni li ba pati yo le he. Ke ni ma sor bang ke bujar bang ik yo lo. amen eksan lo nang Rajan kining. masuk anar tahu lah sote wajan ke Ke la ki ti usu bang ke kison kiling lo. ko anar kison kiling ko mating lo asupo nang lisopoi lo Supu lo. anar Ke ata bang ke at bu sor mela. school dun theklo ma Oh, dong pulong ning karbu lu ta chang li le herong kong si school ko mati. Mang ke lu pa chang li du na jat le ha. Ke so school suti jat an chu an lo. Man baro baji sok ta te kang lo. kopiaron hi hotik lo Ko sari di masaron di masaron hotik lo ante nang li karbing long tumas council siam tu lira mong hang pan pisi nang li tuning digji papa pachinik ji la so channel hoi pan Kachuning ri nang pi bek nang po pa jalo tinili hin bang ke ha. Nili chuning ri bang ke ha. Ke ho pu chap jim an ta bang pi ke rap pi lo mati. Ke la puna bang ko so sinang lang ding ma pu jalo. nang li tum pan pini alam chak nang pi dulu mapra Dono na rap lang po jan mati. Amasi lo han to jor lo he. Nili ama sor ke o ka pranta mi bimbar ki long aning kan bang ta. Ma lo han to jor pensi to long dun ji mini po jal he. Mang ke dokumen ajat anta di rot lapsi di silong non jumadam lo. Ke non putok ta alam ki jumisian ta nang paklang klela. nang tum kasi tong da hor CM pilo na pudu Nang piji ke pubom lo nang pipeden lo alam bang ke jume pik ke dam batai tinta. Sida mela so alam bang ke ko sondong ke pavir dan non anta alam jumisian o sita me ke long masang ring ave. Ke non election pardeta jada lam ta ave. Mang no nili lam the pak lang je pan ning hang bang kala pu han lo ki dam tang ning kan surin ra pho ning kan karbi pen di masang bong ron mai de lo hala bang so hut hemrit kana hok chot lapu kali lo munit sita kado kobe pangrum pet bang krener kep an apran dam nang lo lapen lasoron ke do cheng lake lang mili helo piniar ni ke isi long ke thigi ding tum kating ne det
alama bangke manghumi me alam binong lo lapen churu nangji je Hills Area Department pen HAD Department pen kedam tang 2019 aningkan tarik ingkor nerket Mars atiklo lada Karbi Anglong District Permana phan la kiti gejang atuma phan kerapi pu kapanong krol ke patang kanang le lo la krol ke patangka angbong pen piniarni ansame langmili ahin pena bangke sekai sitame long dun dela lapen labangso ke long nangia permana phan documents verification same kado gawe department hoi pen siwang lo revenue department pen mondol atum SK atum lapen ke RO officer tum same rong anang humri si komand masi ki thik jang ma pu lahaya phainang en lo lapen alang litum approve hang lo lakado gawe approve ki hang ateng pen si police verification lapen an part me postmortem report penan part me next of kin certificate tananggi pusi DC office pen abang putin same la next of kin certificate me claim pen submit lo lapen council long sila bang so file dolo lapen CM same la bang so file theklong lo lapen alang lihin pen same lamchak pilo PG polam laken ili tum alang li phan personally ke chetong dam hut nang ke chak dun chot la polam kali ke dam tang la pason si charchim mate prisek hawara long halada kichi atuma phan ka chikimo amaya long same alang li rat angno same pachetak pon lapen chak pon lo lapen nili tum ke long dun derek benajok ke dam tang 2020 ningkan abang kenili tum kado kawe lang miliarat an cetong dun si isi memorandum labang so file tamen itum jomadam lo lapen alang li phanili tum bohu pen tame art chu tekang lo lapen chunungri tekang lo lapen alang li lamchak chipi lo pipo psi tame piniani an tame pipelang labang so long ki piperek inut bang hini kechok cedo lake council long a secretary Michael Timung alang li hin pen labang so atangka ki pipeda dia phan laposan si kabor ido ke kam kedo pusinili tum kachini do atheke aphoi phoi dam tame alang li aphoi tin si rong arat tuma phan ke than kaprek alam pen se than lo ki pipeda dia phan stame labang so alama bangke nili tum chini pe melo lake ron mai along ki thidun atuma phan si kerap ki piponji po atangka si lake HAD department pen la krol ke atangka bang nang lelo stame pinionian stame nili tum lang milia hen pen ke badu stame long dun delang la krol ke atangka bong pen charchi ma long bang like pra hini tuma phan pilopu labang solam arjudun long lapen lake news longan tame klang lo lapen kaprek hala state movement hot kithi ke jang dun tum hans tame pilopu sipu tame labang so tangka kipi kachong hu ason si mandet piniarnian ahok pet kisung dun tuma phan bangke rabrisi kipesi kaprek atawar pen selang litum politically pen aning hangaling se lang litum kerap tame apason kipi thek long lo lasi nilitum mahin pen sodak pen kipui ke bangalai lo lang milia so la ke nilitum ke ceparjan tap kali nilitum hemarit mecho dun vek la pen nilitum akorte injir la pen nilitum apo phru na pai api phiru na tum la pen nilitum abongso la pen nilitum igmar tum chewoi dun vek la pen kisung phodun vek la ke nilitum kado kawe arat karbiang long ras tame thek prong lo la pen la bangso approve nangji pusi department hoi pen nilitum afan document verification nanggi pu ahut nilitum documents doan tamen nilitum che farnis dun la nang litum angno bate kado ka berar phan ka pachini ke lahan lo la se prabjin pen nilitum ka chunuri bangalai lo CM abang la langmili so ra kedu kisung la pen kithi ki jang lama puthak mathara la bang so tangka kerap pipon sonte mesenji pusi pachini la